Tuni pate nikho ahi toh kilhonin pate jana. Ibonchauvin nute jouse le chate jousen pate salam kahin pe uve. Ana kisalam tou te. Ngailut salam achungnung pen chu chu hi eipeh thei sun u. Adang chu kipe hih jongle hetsah soh kei u ahin na. Ngailutna ipi lut lut uva insung dim dim a ichen u ahin. Hiche chu ngailutna sangpen ahitan, seilouva het dei jenge. Nikho ho hi iman teng le. Janhi chun chapang khat ahin pui uvin. Apa chu kum 3 masanga ana bei ahitan. Tuni nikho ding hi ahuphul a kap. Achu chu taosah ding ahin pui uvin, kei jong chu a break umlou chun kahouse paipai in, ahin puipa jong, chapang nu jong chu. Ipi dinga chu, hita chu kap deh don, akei chun janhi khat vin dunga chu thi kaisa le, tu hi akum 4 na ding ahitai atin. Ahile miten jing le pate nikho mang dinga kei kapa umlou atia ta chu kingaise ahi. Hiche nikho kiti ho kingaisetna dinga kimang ahipon, pate hon phat tah tah bilkol u hon uva, nikho khat kiladoh a mo dinga kisei a kimelchihna diuva kibol ahibouve. Galunghel a gakah kah na dei he. Holpoh liuva ngai diu na. Pate nikho a thu kisei phat tah tah a kingai diu tamin. Pate nikho bolpi ahibouvin. Kahlou de kati le akap nu chu ahung nuiyin. Ajeh chu mi acha jong, apa jong, anu jong, hinkho jouse neipa Pathen ahin na. Tunang ilah uva pate bei dimset na hi e. Ahi chu chu ikapi uva, pate nikho le chun ipa ingai a, ikah jinga pat a kingailou kiti chu bol thu hi chu. Niseh a ipa ngaina kah ding, inu ngaina kah ding. Anikho niseh seh a chu gakhuti lot lot jong ngai kasa naisai hi. Nidang le ipa imu le kilunghang a, kiha kigilgil a, Father's Day nia kakikap kiti mong mong chu. Hiche bol thu ho chu Pathen in adei pon. Nute nikho ho hin sei ding atamin na. Pate nikho hi tam behseh lou chu. Chu jong hi pohnat um ta. Ajeh chu. Pate nikho hi kipho, nikho nute nikho ko va che. Nute nikho le, nute kivahchoi. Pate nikho le pate pho nikho. Tuna jong ipi ngai diu ham kihelou. Ka igel gel le pate hi nom umlou be. Chate jong akah le he pa ti mong mong lou tuni cha. Ikah le he nu kiti soh kei. He pa hi kimo tilou. Ahi cha jong chu het dei tan na. Hinla tuni hi athupi in vannoi in, Jarvis le Julian nute nikho ahin phudoh hon amani nu chu kingailut jeh a. Nute nikho manga achenauva hi. Pate nikho man ding jong hi ahin geldoh uva. Nute nikho kiman jou nunga pate nikho hung kiphutdoh ahi. Hichu vannoi in, pa jong hi aman tam e ti ahetna dinga pate nikho, pate ngailutna, pate phatna, pate ding tah nikho khat hung kiladoh a hung kisem kit. Mihing semthu hijongle in chepiu ahi jeh chun ilhuh uva hin achangin na. Good Friday ingau, Christmas ingau, Mother's Day, Father's Day inga jiu chu. Tuni pate nikho chu ahi jeh chun. Jingkah katho le mi ijat ham khat in pate nikho pha in tiuvin. Apa jong kihi ngap lou a ipi agel ham. Pa a igel ngap ham katin. Apate ho chu thot le thu khat, anumei le numei jong chu Father's Day ga kiti uva. Ahi chong chu igel le gel tah khat ahin. Sei ding umlou mana ngaina pa imat u hita chu. Hichun tuni hin ngailut umtah pate, Pathen in alim le mel pua sem, vannoi losoh dinga chi le phung le chang khai dinga Pathen asem, aphatthei bohna pate adeh in, Kuki chanu ho dingin Kuki chapate na, in neipui na nei khah u hi mi vangpha ive. Khat le ni alol lop jep in gam dang dang, jat dang dang toh kicheng uvin, naboi kei uvin. Father's Day jong naman ham, naman lou ham kihe talou. Apangal toh kicheng ho chun ipi Father's Day jong het tah diu ham. Nikhat na isopinu jong chu kataopeh uvin, video a chun ana mu diu ahin. Pangal toh kicheng in, cha jong anei pon. Hung doh tan kati le, ka inneipun athi kona ivailhahna chu kageldoh a kamu um ahi atin. Pathen nahou nam kati le, amaho hou hou kahou ahitai atin. Gangchal a nakihung doh ding, Pathen nakihou a phatah a counselling a najao a, Umna din anei lou le cha nam de kati honin. Hoi pu toh kahoupi honin. Nute tampi vangsetna jalin gel lou lou a ji le cha nei jong um nai. Eiho lah a jong phailang a ji nei a, phailang lut thei talou nute jat ham khat jong namdan uvin. Amahon vang eimi nupi ho chu, le amaho langa ji nei ho chan that uvin na. Tampi asuboi uvin. Eiho langa Meitei nupi ho jong kitaosah diu ham imacha kilo poi. Pathen cha ihi jeh u chun. Hijeh chun tuni hin muntina pate ana dam jouse, inam pumpi uva pate jouse life a ho jong ingailutna sangpen tunin iphongdoh kit uvin. Pathen in damsotna peu hen lang, igam upa banga ilun niu le abonchang keuva service ipeh diu ahi. Pate jouse. Akhuti le vang nasa momo ji jat jat nanei got ta diu vem ti jat nam. Kasam nehsah a ji khat, kajinu bouseh ji nei nge ti sese peh di. Thum le li in kop di ho chu peh lou hel di. Pamang ho tabang hi kitup chana peh le di. Amoi aphai uvin na. Hia chu tuni hin, muntina nikho loupi tah in an kong sem loi. Ahilou le nute jong chun methai beh jong chu vai choh diu ja kihe phalou a ja chu kahung kona chu kan geldoh. Pate nikho a methai beh kihom talou, ibol khel tauve kan ti ahin. Hijongle pate nei hethem uvin lang. Tunin pa umlouna insung le pa umna insung jong akikheh dan kidang ahi. Pate aum u jongle kikap, aumlou jongle kikap ahi. Adalhah chate jong akap uvin, achenpi chate jong kithing thing a kicha cha a, apa hung vailhun ding kigong a kicha pumpum a apa ngah jong kidimset e. Kapa jan le hung lhun lhun le iti ti jong le hung kham ding ta, chapang neocha cha imu thei lou a kiging jong um e. Konkhat chun kapa hung lhun ding, eitaopi ding, neh thei chom ta kinem tah a ngah jong um, kibang lou ahinla. Tunin eiho nam mite chu Pathen cha ihiuvin, Kuki chate chu, ichate ijiten, eikineppina banga hing tuni chana, pasal pha ihiuvin, mailam a jong, hitabang chu hijing ute ti jong chu, tilkhouna kahin nei nom e. Kongtol hijiuvin, Pathen thu a konin veu hitin, tuni hin papha le pasei ngailou hinkhoa kona ipi imam ti chomcha kitilkhouna ana nei u hitin. Tulai hi akoi akoi imu chim pouvin akilal mama jengin, imut lou kisei sei jong hi chim umin. Chomcha Pathen thu a ana veu hitin. Genesis bung 17 chang 1na a Pathen in Abraham ana houpina le Abram Pathen mipa, Pathen cha tunia vannoi jin hiche Abram chu, Abram hi nalai ahi na, hichea hi. Abram hi Pathen in tahsan chate jouse dinga pa a ana gona, eina koipeh uva tuna tahsan chate dinga ipau ahitai. Thangneo ma boi khat hung sim kilai kah chu bung khat bung ni hung simdoh tano boi. Genesis 17 na 1 le 2 hin sim o boi. Abram chu kum 99 alhin in, Pakai Abram henga ahung kilah in ajah a, Keima Pathen hatchungnung kahi. Ka angsunga vahle jing jengin lang, chule nolna beiyin um jingin. Keiman, kei le nang kah a dingin kakitepna napeng katin. Chuteng le hapuna kapunsah ding nahi. Amen. Ange, kipa me boi. Pathen phatthei boh. Hichea hin Pathen in Abram hi kum 909 alhin a hi akihoupi ahi. Ama hi Pathen in phatthei aboh nailou a, amin chu Abram ahin, phatthei aboh jou a chu Abraham ahi. Abraham, Abraham. Amin hi Abraham ahi, masanga chu Abram ahi ama hi na. Amin hi ana peh nailou. Phatthei aboh dinga hi amin hi ana khelpeh ahin. Hichea hin kum 909 alhin a Pathen in akihoupi a chu, kum 99 alhin a hi akihoupi a, kakoma kajet kavei a hin naichan kamu thei le kalim le kei toh kinei in um in ti hi Pathen in ama hi atepna hi chu. Pathen in ahitia ama toh kinei dinga hi amite hi ana dei jing ahi. Adam jong chu ama toh kinai dinga dei dan dan chu, hiche garden sung khat na chun akoi chu, hon sunga chu. Hiche hon lailunga chu nomtah a ama kom cha khat na a ang sunga um dinga ana dei, aga vado jeh a chu lhepna ana lut. Hiche Abram jong hi akom cha khat na kanai vel a, kakom a, kitah tah le nunnem tah le nahina bang tah chun um jing in tia Pathen in ama hi atep. Hia chun Pathen alunglhai in, achunga alunglhai jeh chun phatthei aboh in. Amin jong Abraham atin, amin akhel peh in, atahsanna vang chun achunga na atong pan tan. Ahile Abraham hi mi engse lou, Pathen nei, chamna nei mi, mi gunchu, mipha. Chule Pathen phattheiboh achan dan agancha maimai jong chu ihet soh kei diuvin ijat hitam. Nei le gou jousen jong Pathen in phatthei aboh in. Alungtoh pa ahi jeh chun. Chule aman a u anao asopi jong angailu in, lampam a gangpi phung noiya, Sarah toh ana um lai hon a chu, lhambuh sunga ana um lai hon a chu, Sodom le Gomorrah sumang dinga hung vantil teni jong chun lampi chu ahin jot chu. Ahin jotna chu eiho kihile, hoilang ipi achi chin ahin kichi tave ta, donlou ding hita, limsah lou thei chu. Vantil ahi jong het hon lou pi chu. Sarah jong hi aphat dan chu na. Ahi chu Abraham in Pathen anei a, Pathen ging mi ahi jeh chu automatic a jinu jong chu numei le bal keh chu alhah lhah na hi chu. Nale hia, nati uva nute ho. Numei le bal keh alhah lhah na hi chu. Ajipa hung nal thim, hung chalak thim ho chu ajinu jong khuti thim ve ta. Atile naham mo belbul jong le hung chalak thim hiu hiu, ahilou le ipi ham khat hung hin dan kikhel thei chu. Lhagao mi tah chu ajipa ju le sa ne ahile, tao ji helou a jong ngobatna kium thei kit. Hichea hi Abraham phat jeh le Pathen anei jeh a chu, ajinu Sarah jong hin Abraham chu aja a, iti akou ham, Pathen ati chu. Aja dan dan chun Sarah in Abraham khu, Peter langa khu ivet ahile, Pathen asah chu, Pathen thangvah um hen lang. Ichan geiya ngailutna le jana chu Abraham in akilodoh hitam. Hichea Sodom le Gomorrah sumang dinga Lot chenna khoa kisumang ding kona hung teni vantil tenin hiche lampi ahin jot laiya chu, hiche Abraham le Sarah chun Pathen anei hon dan chu akou hon a, o, gollhang teni, nao teni, sopi teni, hoilang che ding nahi hon am? Hung kichol hon in, hung lut pa hon in tia akou lut chu Abraham in amani chu. Vantil ahi jong het lou pi chu. Ahi chea chu akou lutna chu, ajinu koma chu, acha that in lang, changlhah sem in lang, an tui pinpin chu nehsah in ati ti chu na ti jong ati hi chu. Ahile Sarah jong chu, ibang ni sasat toh, kagenthei toh, jin jong hi nadei e, nahou ve. Jin jong hi nangai ta phun lou hi chu. Kipah tah a Abraham in asei bang banga chu, ajan hon a, availhun hon phat na chu, vantil teni chu alungchang asuhkhah ta chu. Alungchang hon asuhkhah phat na chu, atohgon hon lunggel chu aseidoh hi chu. Hiche thuphon tila, hiche jeh a nikhat kakan lhum kei chu. Pakai, imacha kailou vang uvin, nalhachapu hin, kachapa baba nahin, neopi ho loi ahin, jingkah nilhah a, atila chu live jong kapeh u chu taona na. Nang toh kikhen lou a, kimat a kakihou jing lai uva chu, nalunggel le thilsoh ding chu na-im jou ta ahi a le, hiche lai mun a nahung sei ahin. Hiche hi koi in ba hetthem thei ding ham Pakai, ken vang kahe kati. Abraham jong hin ama bou in hente kati chun akoiman he hih ve ta. Chule vantil teni chun Abraham lungthim chu ahet hi chu. O, ama hi mipha, mi kitah ahilou le, mi simple ahilou le, hiche vang hi asunggu amu hon phat na chu vantil teni chu Abraham koma chu pohkeh hon ta. Keini hi Sodom le Gomorrah sumang a che ding kahi ti chu, seidoh lou a che hon hi di chu, seidoh ngai lou chu. Tuchung i gal u jong chu, seidoh lou di bou chu, thipbeh a min gal i hung bol diu pi, ahung seidoh na lam a ibang min sit i tho. Pakai in alungthim i suhkhah jeh uva chu ahung seidoh sah. Hichea jong vantil teni chun, Abraham lungthim chu amu hon a, Pathen in aseidoh sah hon. Ahile, hiche lai mun a chun, kasopi khat acheng e ti, ageldoh chat ta chu, Lot chen ahet ta chu la. Iti le kihuhdoh ding ham ta hi, nasatah a Abraham aboipi ta chu na le. Kitem uva, mi ijat nam a, mi nga, 50, 100, 10 atiu jong le, ahol u imacha cha um talou. Ahivanga che hon a chu, Aman anaopa umcha seipeh tah chu angailut jeh a chu Abraham jeh a Lot chu na. Aman jong vantil teni hung chan ahet kit na, hilai a ka in a hung lhung hon o, hung geh hon o, tile khopam, kholai dunga geh lele a, um lele ding kahi hon bouve, ati. Ahipoi, kei in a hung lhung hon in lang, ka chate jouse mun chom a gehdoh sah in kating, ahilou le lupna nom pen ong lai le so ong in kating, na gehsah hon nange ti chu. Hicha Lot in lunggel hiche ana nei kit pa jeh a chu. Vantil teni chu la lung akhel kit hon a, aman a chu lut hon hi chu veranda chu na, galut kit hon a. Alungthim amu hon jeh a chu, ama koma tham dinga chu che hon le. Hiche khopi hiti sunga chu mihing khatcha na, ahilou le thilkeu khatcha, hoidoh lou a, Lot chu hung doh chu. An neipi jeng jong jao talou pi chu la. Ahung le akinunghei le, che kisoh tai tiu hilou ham na. Akinunghei a neigo ho avet lal val a. Hiche chu ipi dia iseidoh ham tile, Abraham in Pathen anei jeh a chu asopi ho jong ahuhdoh phah e. Tuna Kuki chate, pate hijat in, Jesu inei u le, inam u iti kihuhdoh da ding ham. Galkap lang hihen lang, taona lang hijongle, lhagao le tahsa a, Pathen in pa hijat ho hin, iti gal najo da uva nahuhdoh da diu ham kati. Abraham lungput tabang chu iput uva le, gal jong josa hin, tahsa lhagao a phattheina jong umsa hi. Tunin Abraham bangin chonnem in Pakai toh kinai in, Pakai koma um pa hiu te ti kaseidoh nom e. Ajeh chaten ajin jong alungsetna, angailutna, hetna, ajah a thu aman chu la. Tunin pate tampi ahung uvin alhase uvin, kajinu ka control jou mong mong tapoi, aiti ro kahitai ti jong aum uvin. Najinu chu aki namat toh lou ahi kati. Tahsa aki namat na, lhagao lam ki namat lou ahi kati pi. Pasal ho kimat athip ma thim u chu. Ki nahet u chu na, loi ki ho khu na. Tani nim ho khu. Ahi chu vang chu aman thim nave, lhagao lama ki namat lou ahi kati. Sel le loi ho ki chu amat thei nau chu. Lhagao ki amat ngai chu la na. Pa khat hija, maicham a jong tou lou, kisemdoh vo. Maicham sem tau te te, maicham nikho kinei ji khu la nam dan chu. Niseh chu maicham nikho dia, nikhat a chom bei la doh jong khu dih kit lou chu. Map ni jingkah le hu, Sunday manan ngol loi. Ahilou le, ipi ham Sunday ni jingkah, Sunday ni lham khat na maicham sem loi. Ahilou le Monday ni a pen, imana pen nikho chu maicham a jang loi. Chu jong abon a Juda te tabang melchihna ho, Pathen ihouna ho, Pathen in sangpon te kati. Atahtah pa bou vet ding ahi na. Ipi chuti jongle, maicham le kongtol ding le, insunga Abraham banga Pakai koma, atu acha insunga gancha dinga tao ding mipa khat chun, taona aman lou teng le, phattheina chu hoiya hung lut dam. Lut thei lou ding ahitai. Maicham ni kisemdoh in kitao ro vo, ti ho vel. Akipasal sah hiu chu amaho hi. Jesu hung suh in lang, chapang ho toh, maicham ni kisemdoh uvin lang, phaten na kihou tau, ati diu vam chu. Pathen jong hi chapang chakhat na gel u chu me. Kon khat chu a in nom val, sum tam koi val in, alungthim a hi vannoi leiset ama tabang a gel a. Taova Pathen hou sanga chu, hilanga a business a sum le pai aholna, a dukan a in le lou, ahilou le khamthei ajoh ho chu aboipi uva. Pakai khun an mu lou ding khop ma kho gel u ta chu. Ahi cha chu ngol dan a kiting den u ta. Hepa ga ti go lai langa mi ning cha nam ja chu hepa ti thei talou. Ahile Pathen jong chun iti dan a ama doh ho chu houna pe ham kati chu. Sum le pai chu pe ei dem na. Hichang lungdon um tah khat. Gamdang kam lai uva, Faridabad na meeting kanei na khat uva. Pastor khat, kol pastor khat hung ding da chi question an bol. Lamkai ho ahi he Pathen in, ama tahsan chate phatthei boh lou, ama hou lou, hoi banga phatthei boh hi, hichi dih hinam ati. Pastor khat pan an donbut chu. Leiset thil le houna hi anei a chom ahi bouve. Eiho phatthei kiti pa hi achom ahi an tipeh. Leiya pa hin leiya peh ji hin, vana pan vana peh ji ahi ati. Akhuti le, vana pa chun ania jong apeh thei ahi. Amen. Ahile hou jouse leiya pan ahisah kit utin. Pathen jong houna chu ape thei nai, phatthei aboh thei nai. Ahin hichea chun imudoh khat u chu ipi ham tile, amahon Pathen hingjing Pathen aneilou vang uva chu, leiset a cheng khat cheng ni hol a, ahinkho jouseu ajah phat uva chu sum nei jong um hi chu. Cheng 10 min akilah jongle ngaidam joulou mi ho ho um ahi. Mi vaicha hon kingaidam thei te, mi hon angaidam theilou. Cheng 5 jong ngaidam theilou piu chu, amel chih jeng u na. Eiho in 100 ho jong khu ki, nikhat ni Rengkai a me kachoh u le, gutui kachoh le, gutui chu hoi chu, pha pha lho lhilhing ho toh kahiu. Kalah got pa chu, nupa ni hin akilah hon. Ahile sum apeh ding nei hon lou. Mejoh nu koma chu GPay number in pe nati 100 hi chu. Ipi le kei mejoh hoilang ipi GPay phone jong kachoh hin GPay chu ipi ham jong kahe he atile. Ahile gutui chu kituh dan hon ta, asum chu la pilou. Kagel gel le kalungset in 100 chu kaga pe pe a. Ken jong akoma khat chu 100 na kakilah le. Ichuti vet hon, ichuti houpi hon. Ipi ti dan a nape pe thei ham ata, naduchat hon jeh a kahin chohpi na, nasopi kei hon e kati. Amani chun malpao atho. Achung chu kidang asah u chu na. Ahou a hou diu hi chu. A GPay ajah lou jeh a chu achoh thei hon lou thu hi a. Ahivanga chu, hiche pettah chu amani sanga chu kei kahou joh chu. Amen. Na, ngailutna neilou mi chu tabang hou jongle hou lou hi chu. Lungsetna hou, mi hou ho khu na, ngailutna lhom ahi. Eiho tuna mi vaicha ho hin ngailutna inei uva lungsetna inei lhom u. Mi haosa khun he o, hung tou tong o, ati, eiho hin, tou o, touvin, kiti ve ata. Mi vaicha ho ham dan. Ahivanga he o, hung tou o ti chun, na, cha jong an om lou mai thei. Tou o, touvin, naron thi nang varo ham ti nu chun cha hin om ve. Akikhehna chu chu hi chu. Ngailutna nei mi hiu chu. Amen. Nam genthei jeh uva Pathen inei uva ngailutna inei u. Vannoi mite hou a hou chu chu anei lou. Dan dungjuia chu nachoh lou le koi jeng tong o ipi natuh tuh ham ti thei ta chu. Iga chohpi le Pathen cha ucha kiti chu kichai jeng. A 100 na chi choh chu kimang lou pi a. Athu chu kati hi na. Hitabang chu thil ho hi ken kahisap jin. Tunin jong Abraham hi Pathen in alung atoh jeh le mi tampi dinga mi phaija vetton dinga tuna vannoi a atahsan hon pa iti theina diuva Pathen toh kinei jeh a phattheina boh ahi. Pakai a kona houna nachang ahi. Haosatna nachang ahin. Tunin pa ten Pathen nanei uva, Jesu nanei uva, Pathen toh nakinai uva le eiho nam jong ihou diu ahi. Phattheina ichan diu ahi. Tahbeh ahi. Jesu a niam hi phattheina hi. Ju le sa khamthei puma black business bol a hou ho chu ahou ahipoi. Ama le ama kine ahi. Mi thina dinga sum kihol a kine chu nang le nang kithatna ahi tina gel ding poison ahi. Tunia nikho tha a, ahilou le dukan ham ibol a, ahilou le ankam ham ijoh a, melei ibol a, ahilou le von ijoh a, ilo ulsa lunga ilo khamkham kitah tah ihol pa chu, hiche chu Pathen in ahet ahi. Hia chu tuni eiho nam mite pate hon jong, ipu ipau Abraham bangin Pathen bel ute kati chu. Aphasa maicham sem jing pa hiute kati chu. Apa in ju aneh lai hin. Ama hi toh, ama taona, tunia ju adon hi, jing le khun adon kit theina dinga hi, mi lunghol ve atou. Taona jong khun hung kitung balbul un tin, amu amalum lou khun manam, manam, manam tin, tin tao uvin tin. Ajeh chu jing le khun adon kit ding khu kilunghan ding jeh a, hui lung ahol u hi chu. Tao balbul un tin ngai jongle ipi ham adu ada umlou, Kol pao chang khat, Vaiphei pao chang khat, Thadou pao chang khat. O Pathen ka Lalpa, ti ho ve. O Pathen nati u phat le ka Lalpa tin. O matalap ti kit in tin. Ahita chu um ji. Ahile ka thei da ji uvin tin ama chi doh phat le ka naote kampi ho toh keiho chun maicham ka sem jiu. Ahile jingkah khat hi pung 5 hi Pastor Raju le Sister Vina hi maicham sem dinga hung hon. Tun kan Pathen in eihoulimpi in, nang dingin Bible chang khat kalunga hung kilang tantan khat aumin, hiche chu simkhom ute, tia hi ahung hon le. Kei jong kalungthim a thu khat akilangin, jingkah matah tah jan gei tah tah mi na vah hon hin akiti e atipi. Namthe thu ahita chu adonbut le. Pastor Raju hin, alhu vang chu um tho nalai vangin kam nei karega ati. Alhuom vangin jang thei taponte, thilhana jai tai kisel den ahitai ti. Taona kaman u lan ma. Na Pathen hou hi adih poi. Kei hou tobangin hou uvin. Iti kahou diu ham. Ju don phat umsah ding, khaini neh phat umsah ding, imut phat umsah ding, tao phat umsah ding, duty chi phat. Thil jousen phat anei e. Phat nahe hih ve. Hitia ngol banga sun a jan a natao a, kangaichim behseh Pathen pana, Prabhu, Prabhu, ipi ham natao, kaning nakita lou ve, atia ma. Pastor te nupa chu thipbeh a toh hon a ngai hon chu. Thipbeh a toh hon a ngai hon a taona manpen. Chomkhat jouva hung pengthah ahi, amani khon a baptize chang hi chu. Baptize chang a chi nia hi, vakom khat na hi apui u le, abol ana um in, chua chu mi tampi hi thi dan hi chu. Akoma mo chun lut hih uvin atiu. Amaho hi lut teitei u chu, baptize achan laitah ho keng khu hung kivei dan ta chu. Ai, kinon chang a Pakai, Pakai, Pakai tahi. Pathen a kou a ana hung lhaidoh. Baptize chan ni chan a hung chu Satan in alah thei nalai chu. Nale, a attack nalai hi chu. Ken ipi kasei em. Pastor pa le pastor nu nasuh lhaset behseh le, amani panpina nathumna dinga Satan in akeng atuh ahi kati. Satan in eiti chun natong ponte, Satan chu agilou ahin, eiho koma hung ponte, ati kit. Satan chu akoma umlou dia kisei kit chu nomsel a. Ala hung pengthah jou a chun, kei hi katao le kalhi atam tapon, ama chu alhi chuti lonlon, chuti kaka jing. Amu jouse chu avena taona mana chuti kaka hita chu. Ahitai ti kaka nem kati le kahe he ai ti kem kakap kap jeng e. Kamu a kani e ati chu. Ahi chu ipi dan a nama jong tuchun geldoh tang nahet tam. Ahita chu kikap jeh a kichim theilou. Katao khom uva, lhagao mang kaman uva, damlou kataopi uva, kakithou chu ipi dan a ama ama chu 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 me. Hiche kal a leiset chunga nom um tapoi, Jesu toh um la nom pen e anti ta. Tuna jong pate tampi hi Jesu toh hingkhom louva, ajeh chan taona man le thei da um nalai maithei. Ajeh maicham a che le ja da um nalai maithei. Nikhat ni jong chu lou kakon uvin ahile khat nu chu, he o, ita nang kamu kha te kati le, min ivo vo jing a ka, ivohna kathoh lal behseh a kahung lou ahitai. Khulai kava jongle mapon, lou kakon jongle mapon, inkom tena katou nilhum kei jongle mapon, mi kadem nilhum kei jongle mapon, taona manga kahung le mai. Ahahsat dan chu na. Khatvei chu avohna maha ho chu kavet chu nasa mong mong. Hava avoh. Ju kidon hen nang kivah lele hen nang lei masei ponte ati chu. Ahivang la kadon nom hen khatvei chu kakigel lha thou ve tina chu. Thangtom um ji thou chu na. Numei ju don ho jong a thangtom hi ji chu. Jan lang le hung kipui khu numei ju don ngan hi jin keini koma hung kipui ho. Pa khat in insung kong chu atol toh lou tenga, pa khat in a duty Pathen toh kinai lou tenga, Jesu akichatna, taona kichatna, khut theng alhan thei lou teng chule, hiche insung chu amangthah ding mong e. Ajeh chu kot bula ding jing Satan chun anga ahi na. Ju amu le la boi, numei amu le la boi, sum le pai amu le la boi. Hiche dinga chu Pathen in akou hilou pi a pate hi. Abraham akou banga chu vannoi huhdoh ding le vannoi mi hetna, lhagao mipa hi dinga Pathen in akou chu la. Pa kimkhat aji acha koma kihatsah. Koi nei vam na ho ta kitom a, aji achate kicha lih deh deh a lha. Ahi chu chu pasal kahe tiu chu, gangchal a khamtang vepi ding chu chu. Akitom lai ta khamtang khat lah ro avepi le. Aji achate chu ama chunga chu kitom a kap ding chu. Ajinu jong chun alungnatna sei ding, alunghanna sei ding, adei jong sei ding, angai jong sei ding. Aman olcha khat na, hiche chu a counseling a donbutna lung adamsah angai hi chu. He pa, ikhat ati le, ipi ham ti le chu, akoma kon ipi sei tadoh. Chate le najiteu chu nachunga chu kakingap nom u chu, kakisensah nom u chu na. Ano meikong banga, namit natol lele uva, nuthoi hoiya mam navet u. Ju hoiya mam navet u. Sum le pai dihlou a nahol u. Nalungthim u dih talou. Naji nachate nachung uva koima kingam thei talou. Akhuti le avangse tau chule bon uva. Avangse tau chule nale. Tuna i am ti khat na ginchat lou bia, hilai muna navia, pate ju donsa ne khat um jongle Jesu mina itep u ahi. Abraham Pathen chu eiho Pathen ahin, Abraham kitah bang le Abraham in Pathen anei bang nai ute kati nom e. Tulai kalou konnauva kaloi ten, beri, kuva, khaini, tuibu mom ho hi vangam lut lou dam, lut dam ti thu asei sei le kalung ahang doh in. Aha sei u chu chi, thuphon niang chu hung doh. Idohpi uvin ati uva kalunghang a kadoh lou. Mi pengthah khat chun iti dan a chu khamthei chu nomtah tah a neh thei ding ham? Hiche chu hi jeng. Kaose apengthah thei natiu toh ki-e ba. Kaose chu apengthah le vangam lut ding ahi ati. Mi pengthah chu vangam lut ding ta, akaose pengthah thei ngap lou ding chu. Ahi cha jong hani lai kini lou chu na. Keiho la mi ching phabep ma mu uvin. Operator pa ho loi ha pan u ahi. LLB sim ho uvin amo nasa uvin. Apengthah le vangam lut ding ahi ta pang u. Ken jong apengthah le vangam lut ding ahi kati. Ahile kaose chu iti pengthah ding, pengthah thei lou. Ahi cha chung thipna nau ahi. Atah jong nomtah Pathen hou khat nahi a, tuibu namom a. Kaneo lai khan senge ka un hin ngaiset dan tin khatvei hung ding ano ka u khu ning khu. He hung ding o, hung ding o. Isopi mama idin sah le phai a, lunghan jong le kho lou. Ama hi Tolin school neinu, Oiapi Khuning ahin. Kaneo lai a hi, kanungah lai a hi, Pathen thu ho kasei jeh a ta, kana kimanchah ji lai uva hi. Ama hi ka u, Pindol a ka u ahi jeh a chu. Ipi ham, ihoupi, ihil ji. Ahile ka u hinkhoa kana kipalna le, kana deilou chu, ama hi tuibuh toh ana kikhen. Tu anei phat le min ning tuibuh sah ding kana ti. Imu seh le, ahon in tuibuh kichen te, ga ti jep min tin, tu, ga tin tin. Mi jong ajan lou akap jong le koma chomkhat tung in ta kap chai le ga bol in te kalung. Iti dan a ka u hi Pathen hou hi a ta hi tuibuh achoi a hing ham ti kei chu. Kana kipkas ka pho nom lou vang a chu lunggil tah a kana gel tuna thengsan a kamu tah jin Pathen kathangvah e. Imacha na tapon ama jal in Pathen kathangvah e. Ahile, keiho hung kisei ta ding e ti kasei le, in bolcha le le jiuvin. Akeu chu a KCC founder te chu kahi dan u hiam dan chu na. Ahijeh chun Synod dunga, khompi dunga kiche phat le. Lhacha lentah tah hon jong cigarette achep uva, jalda aneh uva, kuva aneh uva. Synod khop ham pem khat imang, isah langa tui nom a gram 5 chu kuva khot cham kung dim dim a chu ajoh uva. A pastor lou, atol lou, akoi u, ahung hung chu bu ne chai sun sun akichoh uva aneh u. Kalunghang behseh a khat pa chu kadoh le, ikam a kine chu i a pot ding ahi ati. Akhuti le phat tah tah number 4 jong kikap ding, ju jong don ding, i a pot ding, mi thajung a che chai ta ding, abon a bol thei chu le na kati le. Hichu ho lom lom vang chu adih pon kuva khaini beri tuibuh ho chu neh thei ahi ati. Lamkai khat in chuchu asei thei a le adang chu nite neh da da ham. Tun jong keiho mission ho, pastor lhacha ho atamjo, ana melchih na chun aneh. Hijeh a khu mission sunga khu thenna hinkho seinom lou piu chu. Asei lou diu aneh jeh uva khu. Amo dinga chu chu melma tabang chu asei lou diu ta chu. Gambih vila chu phat le min jalda akipu uva neh lhung kei kei hung lang la neh u hum. Pastor pa nadam nam ati le ngei kadam e, praise the Lord ti uvin te. Sap pao ga tho uvin te na kam lang ji vele san hen hun in te. Adang vang kahepoi, kamna keiya kakisei ahi na. Kasopi, kapa, ka u, kanao jong tampi um jeh a chu kasei ahi. Keipa jong hin kaneo a pat a houbung upa ahi. Jingkah nilhah cigarette achep, kan ko keu a kakao chu la. Khailalmun alit nunga hung ngol bep chu. Beri jop, jop, jop jing. Ahi cha, kakhuva nupi khat in jou lei buh se toh na kilou ve ta, kanui lih ding cha. Ama beh u cheng chung la jou lei buh ase toh na kilou ve te kanu neng khu lamin. Aberi cha chu ti lhu lhu nai vang chu Sunday ni le tin tin amu kitheng in tin lan chomkhat chu phat mang in tin houbung lamkai hi kit chu. Ahung stage a hung kum lha lha la jop pai pai. Hichu ti kitahsan ding. Hepa ni taopi ne ti ding chu hithei lou chu, luchang a khut an ngap ding chu. Chapang a kivang a kinom talou chu, kidah um a chu. Akhona beri choi choi jeng chu, he pa in taopi ni ti kiti da. Ahivangin i pa ahi jeh chun keihon taona ka mang uvin. Pathen kom ka ucha uvin ka puna uvin ka kap jeng uvin na. Pathen jal in tunin angol tan Pathen ka thangvah. Hiche chu chu chihna lhangpi a i nei u. Asilai muna tahsan a hung ho jong, hun mun khat a i kitoh thut le, jalda ana mum, ana neh diu, sikhal ana neh diu, nam ding. I ga kitoh thut chu hahsa u chu. Nikhat na Molnom dukan a ka cheu chu, thil ka choh le ka ginchat tah khat, ka taopipi jing khat nupi khat, sajan a kikoi a, nam that a mum ban chu, open that na sum koma chu koi kit chu. Ama chu ka ven a, sajan chu ka ven. Iti na kitaopi na iti council ngam chu kana pu na tata kan dalha. A kana lou di kitam chu na le. Tuna jong hitabanga chu, thenna hinkho mang jou louva, mi pengthah khat kiti chu nomtah chu chu tham thei lou ding. Na tham thei nalai le pengthah lou nahi. Sei di pi hil, i pengthah pou le vangam kilut na ta kita kine chu na pengthah le vangam na lut ngei hi dam. Ahi chu na neh thei nalai chu pengthah lou nahi chu mi. I maron dona mi nil lou di chu. Nang le nang in na tahsa na kineh, na thisan na kichop chu tolthat ati chu. Vangam lut lal lom lom na hi beri ho chu vangam kot a kha hi ati tho. Ale ngol in akiti le ka ngol jou poi, beri ngol sang bu ngol a bai joi. Bu a ngol ngap chat, beri a ngol ngap chat lou. Hiche lai tah chu addict nei chu la. Addict kiti chu ama le ama thisan kineh ti nei chu. Na ngol lal nalai tah jeh a chu kham thei chu me chu chu. Kham thei jeh a chu na ngol lal hi chu. Hia chu chu ho jouse tuni hin ka loi ho hin thuphon na sana dong me kei chu ka lunghang ahi. Na chihnau hi kile leng hi pilhing nailou nei vek. A thuphon mong mong a vantil mong mong chu nan sei le ka tah chu Thomas nei vam ka ti chu. Bible a um hi me ka ti chu. Hichan lom lom chu doh ding ka sa poi a, adih lou chu adih lou e. Thenna tilou koima pa kom lhung ponte tile. Tuna thenna hinkho jou lou ho chun. Pathen ka ngailu na tahsa na kijo lou le. Pathen ka ngailu na ti chu ajo. Hiche tahsa hi Jesu jal a kithunun ahi bou ve. Abraham chun Jesu anei jeh a, asopi unau le anam jong ahuhdoh thei chu la. Tuna tahsan chate dinga i pau hita chu, amen. Abraham chu tahsan chate dinga hepa hidoh ahitai, ipi jeh ham, atahsan akiche, Pathen anai, Pathen thupeh anit, Pathen toh akiguijop jing jeh a chu, atu acha dinga taona jong aman thei. Tapa te ho hin, ga kidoi in taopin ti ding hi tam behseh lou ding chu. Ngapchat umlou chu. Pakhai ho bang ho, asam asao a kan vanga ho. Nungah amu le, ve mang kei kei ve toh chang. Ai mut jeh a kisei a nan tho khang uvin. Ai mut kah ga kisei sen kiti example ahi bou ve. Alanga toh ho jong i chom ahi. I chom ahi lou nau, tresin lan sa phat hon ana ve leu chun kihe ta ve. Achat thei lou lai lai jong ol cha chan hi uvin tin e ti khan. Ahilou le hiti beh hi bol uvin tin na. Ading doh a, aleng lut dih dih jong um uvin tin e ha. Ache va khu het dih ta bou chu me. Pate kiti chun khut theng adop ding chu, amen. Khut theng nadop uva, nakhut noi uva, naji nachate tang um teng le, gal jou nei tau chu. Khut theng nadop ngam lou va, naji nachate nakeng bula adil suh ngam lou lai le tuna nakikhol ding chu. Bible vel som le in lang, nisin an ngol in lang, taona tabang mang jong le chun, asunga chu ahing khat, akihe khat um ve ta. Kitaosah thei, kitaosah mo kihe chu. Nakhut u chu hoilai lai najah uva, nalungthim in hoilang a ko a, hoilang a vah le le nei vam, kei in kahet u chu. Kan hai lou hi lu. Kapum bai hat u chu. Ai, chipi khu, kikap ma, kingai ke, va kidalha lal ke. Akul thup ta chup ma, chup. Chup nang te ma dalha de bi. Kidalha lal ke. Thanglal ho mangcha loi le kisei phao. Kajinun kei kimu a vangpha ati hon chu. Ajite nikho le kamecha titi pharo hon ta. Iti avah hon ahi ta, min aji avah la len jeh jeh, amani ho neo cheh cheh. Achu cha sei hon le, avangpha mong mong ahi hon e, ati kit hon chu. Amani toh kakinah nah ahi. Papi khat in, kaji nei jou a pat in nungah jong ahoi cheh cheh e. Nungah hoi atam cheh cheh, kaji nei masang chu hile pha ding ati e ati. Ahung khangdong jouse chu ama dinga chu ti hisap sap jeng hi chu. Ajinu khang a chu gollhang ana hi nom. Atah achate khang a chu gollhang kit nom. Atute khang a jong khu gollhang nom kit ding. Hahsa ba. Abraham na phah na diu chu kahase. Abraham chu ajinu ati anunga jong cha neilou a jong lungthoi lou pi a. Atah kum 3 ham khat ahung kichen u le. Cha nei thei ha kei vang chun kangaina kan kute khun cha dei a. Ei, jon chi hi vin e. Naji nei masanga chun an kute na dodin chinu khu kadei e. Cha nei dam anei lou lam kakipui dam ti tang o. Kei vang chun ima kagel hih laiya, kan kute nu le pa nei kihi ja. Kanu kapa teho, kani te hon vang agel thei tapoi, jon chi hi tau. Non nom ta thaomei na kitha diu. Thaomei tha na chai cheu le mi na nup nup mai ta chu nabol thei u hilou pi. Thaomei kitha thu chu, U Kaimang jinu bou in hetna dang in hetlou chu. Nute ngol thei dan dan u hi. U Kaimang jinu hi an het kei bou hi me. Mi ajipan avet kei jeh hi na. Ajinu ahung kal le mi ama jong man le intin. Kalungset mong mong, nikhat akhong te chu non namu lou hi ana. Ahilanga ajinu atou a lhi aso le, akhong ate te cha lai hung na dan chu. Ma. Hung kinu a, ana khu chanan pha sa. Oh, kalai na be sen te kasei sei ji. Tuna hi pate hon, tuni pate nikho jong ahin na. Hoitah in kigel u te, amen. Ajeh chu pa khat kiti a thupi dan. Na lhalim noi u, na khot lim noi u. Pa bei na insung chu homa, homa ahitai. Ihet ding khat u chu. Chate dinga nu abei ding tile chun vannoi akichai tabang ahin na. Ahile nute le chate dinga chu numei khat aji umlou tengle jachat lhase. Min ama chu avet vet jing dinga gel u ta chu. Mi khat asei chu kahon tho se in. Nidang chun kan sahpau chu heu hung kanpeh o katin kaga kou jin. Nikho tha kapen kakansah jin. Kajipa hung thi jou phat chun kaga kou got le kakou ngam tahih ati chu. Pa, katho hi sigam ta kati le. Ba, ya pa ni tem, he u ni te ta ngan ti le ye ti chu. An sahpau chu. He pa tho ni hung kanpeh na kati chu, anom he e ti chu la. He u ni ti teng pia, he pa nei ti ham ati e ti chu. Thokana chi go he u kiti sah go ni chu. Hoi lang lang toh kakan tha go nei tara. Pasal ho jong iphat no ngai na. Adam chang si iphau te Jesu nei u te. Nute le chaten kakineppi nei ve. Na angsung uva kabohkhum uva kachung uva khut theng na ngap thei lou ahile kikhol in e kati. Achinga, chinga ji achate namu le, kithing soh soh nan jong ne ngam lou pa um kit ve to. Ki standard sa, smart that theng sa na um ding. Aji achate khu soh dan in gel ve to. Ka kiang kon la tau, ka bia hin la tau, tin tin. Kithupi soh. Aji achate na jan khil that le, khut cham kong pe mang le jong um ve to. Hiche chu pa ching hilou pi chu. Chate hung vo, keiman Pakai ginji nahil uvinge. Kanao hi ahoi ne e, apha ne e, lekha hung nathim hih o naboi. Pathen, kanao hi phatthei boh in ti ta. Nilhum ken nachapa chu nalung amansah ta hi ve. Ka peli ro ri nei vam, naho lekha simna, kei neh hol a kathi ding nahi tiu, katha gam ri nei vam kiti chu, kon hoilai thu aman ta dong. Ichate muma khut cham kong kipe chu, ichaten lungmong a te ana neh ding. Ichanu ham khat, ichapa ham khat ahung kiphin he, pa kengkoh kadei ata hung kiphin le. Mal kikilah da ting puma kivei gu mong mong. O boi, um hih jongle, tukum le kachohpi teitei ding, napa kei kadam chu me. Ai, taona kiman in lang, lekha sim in lang, Pathen phaten hou in lang, kasei sei ngai in lang, kachohpi ding chu boi ti tang o. Inchen genthei neh lou ham, namit hah lou ham. Ken nisa neh le chah kahol a kalou a nangin kengkoh ijat man, napa ken tuni chan a kabu lou pi chu me ti thop. Ai ta chu chate toh kin jiu chu la mi kimkhat khu. Hichu chu pa kampao hita lou pi chu. Kanao a dinga kachoh teitei ding. Ajinu hung kiphin kit ding. Kaloi hon saipikhup pon ve nei a. Kin le kinei lou tile heno hichu kati. Sum kinei jep henlang le kachohpi ding ahitai a. Ichoh thotho ding ahi. Sum kana hol ding ti tang. Lunghang hih ve ta. Najah jong achen nei na nan kipomo ham. Nanu ten ban nachohpi lou a chiva chi chu nan sei. Nanu te koma kisei ta. Naneh diu bon kisuto le pi saipikhup pon ve nasam na peli hi tang ti chu. Hicha ji pi kinep nam ta ro. Hoilai kingai ta ding. Ai, pate kikhol ta diu te. Kum 15 sepai kapangin katoka jong kakhel hih lai e. Alunghan na jouse chate chunga sim lha lou. Ka service sungin jong keme tha jong ka apo ipi sangkhol nasem thip dau anti di chu. Cha chu ipi hita ong chu chu kichai ta chu la. Hichea chu hallelujah ti nele nom um talou di chu. Insung chu nop di dan dan chu na. Hepa, ball kadei a tile, nape mang ve tang, ball pen nape ve tang. Ball chu 500 man naisah ham, anti diu. O, kanao hin ball ape nom ja, boi sum kan hol ding, sum lou a kache ding, nang nin taopi ding, kan chohpi ding chu tile chun. O, katao lou le kapan ball chu ponte ti di ta chu. Ihet thei uva, ahi chu chu talou. Kachim e, kachim e. Sum kilo jong, nanu nasuhmang ding nachate, achate jite chunga sum lutna phun jong dimset. Akhuti le pate chu chu hilou te chu. Lunglen tah a kan ding. Ipi me nadu uvam ati ding. Khat in nga, khat in sa, khat in an ti di chu. Adu jong chu hetpi ngai chu chu hi jongle. Ta sum kamu mu le kan chohpi ding ne ti di chu. Kapa toh, kabelei lhon kasei chu la, len nahung leng igilkel bu kine lou. Nilhah le hung phat le, ibang a hin thing heng kit in ti imusah hi ve ta. Ita ichi thei ham ham ta kaha het ji chu kapa kalungdam lou. Kaneo lou na chi ji ta ta kamaipoh na toh, kathingpoh na ta ta ja kaneo. Ikeng a chi thei ham ham ta kahui nunga hi thing ahet chu. Ahivang a cha kamthem chu kanao chu hat ta ve ati ji na. An kine lou len nahung leng koite leng hi a chu ho kipei lha le kalung a me kati. Ahi chu kho mo, o, anu le apa thu manga Pathen he ho, lekha them miching ho leng ho me ta. Ahi ta nang nalen lou. Kadonbut le, ahi ta nang nalen lou ham. Ahi jong napi thu kingai lou, sepai kipanga napi kangai vala kahung le jam le. Ta nagenthei u tai la ti le, thingsat kit chu. O, khuti le, kapi thu ngai lou ja, tuna genthei. Tunin ken kapa thu ngai lang kei katou de kati chu. Apet tah chu kakigel lha. Hiche jou a, kum ijat jou ham a lenna kahung tou a chu. Shillong kache thusei a. Kahung kile langa hi, Delhi lang jon lou a in lang kan jut pai. Guwahati to Imphal kahung len a hi. Lenna kiche te ding kanu le kapan in ngah hon hen ta phone kabol. Pa hoiya nam hanam kati le, phone atai jeng ne ho. Thangmang ten maiya nanu toh concrete kakhen hon hi me. Concrete sung khen hon a tina sum alo hon hi chu. Phai langa airport hung hon a chun kati e, kahung in lang kan jon e kati le. He si airport chu hoi lang amo. A airport he talou kapa. Ahivanga lenna sunga chu kapa chu kagel doh chu. An na lou a beham katuh hon e. An hon ding kanei lou ahi. Themcha khat um chu kanun kanaote dinga nahon ding. Beham kagin hon in bu hon dim lou an kanei hon e. Kapa thu kangai a, kanu thu kangai a, nikho khat teng le Jesu kanei le kei jong lenna chu kalen ding. kanu le kapa kagenthei sah lou ding ti chu, kei le kei promise kakibol e. Tuni hin natong louvin ahou hon pon hijongle, nikhat cha jong nikho tha hol louva, nomtah ka ucha uva amani kavah uve. Lou nei kam lou vang uva kanu le kapa kagenthei sah poi. Ajeh chu thil dang a vang service nei ding chan, in chen lou chan asemdoh hon lou vang kanu le kapa hin kaneo a pat a Pathen na atoh hon e. Kapa hin kum 30 val houbung ana poh e. Houin thing ding ho jong aman alengkou a kapon a houin asah a. Hita chu genthei chaga kithopi a houin lang hi hougut ahi ama hi. Apengthah lou vang kahe hi. Hougut ahi. Houin Sunday nia houin nakai lou le chun achonse nei jenge. Ka ucha uva kitup tah Sunday school houin kai teitei ding. Hichu kanu le kapan in apuihoi nau. Adu ada pengthah thu aning kana seipon chule khamtheina tham lou diu ahi ti chu kapan eihil nau ahi. Ka ucha uvin khatcha bedi tap kha jong kaum pouve, Pathen kathangvah e. Hichun chu inung gel ji tengle tuni in pa mantam nu mantam hi kipoimo in, nu le pa phat jeh Pathen nei jeh a tuna hi, hichan hi lhun thei uve ti jong kaseidoh nom in. Keima mimal tah jong tuna kou ding nu le pa nadam nalai jeh in Pathen kathangvah e. Pathen eingailutna kasim jou pon. Hia chu tuni in inam pumpi uvin gel utin, Abraham Pathen, Abraham in ahoukhel lou pa Jesu chu pate jousen nei tale, inam uva igenthei nau jong kiledoh tantin, igam uva igenthei nau jong kiledoh tantin, insung jong nom tante. Sana dangka um jeh le building um jeh a in nom ahipoi. Pa in khut ana lhan a, lhagao mitlhi puma taona naman a, aji acha chunga khut ana ngam a taona naman chu insung nom pen ahi hiche chu. Hiche kal a insung nom chu um talou ahi. Pate atamjo apha in achingin, khut lhanga tao nom amin nute hi Sarah kibang kit lou hi chu. Pate thu kisei le kipa kei vang uva, insung suse hi atamjo nute kihi kit. Ilhun a pat a khu ei thu thu hile kiti pa khu ingah u ngai. In neipa thu thu khun um inge ti pa hi kiha jel utin. Kei thu thu hi ani ti pa jeh uva chu ibui u. Hichu insung in kondoh nau chi chom chi hichu. Kaneo lai kanu han kahaimil lou. Haokip chanu hoivei le. Koikangte chanu kahe ati. Kaneo vanga tuchan a kamansah lou. Kapa hou chu. Najang haosate chanu kahe. Hung la ma ya nu. Hung la lim ve leu chun natahsan diu. Phung la la Haokip ho hi hoivei kai ve ati. Hoivei hi nalai. Kisei phali gu jeng. Koikangte chanu, Najang haosate chanu. Changnem tabu kipai kai ve ati. Saichang manung mi phaitu te ati. Kapa cha dem chu Saichang mi phaitu. Uchi kanchi te ati. Kiha dem kei hon chu. Ana, kanu mani ta chu kisei phat thei la dang ho chu ikiti ra dam kati. Akisei phali kagu. Haosate chanu Changnem le Changtheng kihala ne te kai ve ati. Kapa chu Saichang manung phaltu ati. Saichang la ho cha ha dem kei chu kanu chu. Nute tamjon jong pate i support thei lou jeh uva mi doh lou vang tam. Pathen natoh nom jongle houlam kai na pan u ding na diary sat hatang, sat hatang. Nang thu thuam lou jeh a chu ama chu diary nasan a sel hah dinga order lam pa jeh a chu hiche pate tamjon dam lou hichu. Ihon i control lou na. Ginchat lou be XMDC ho Paulal jong khu na gel u bang lou dis. A tui na sana jong tha nei lou. Achanga tui theng khat jong adon ngam lou hi. I u nu thu thu khu bou chu mang. Na het thei uva. Ti keiho veng haosapu jong tu nang kitung doh hi. Haosapin. Heu lun! Pon na sop ni na pot doh lou de ti le, ni ja ni pon na sop ma hung doh lou. Tuni Sunday ja cha na ana hung pot. Doctor Hegin jong khu ve leu chan a khot ve loi ve loi ve te thun thun ve leu chan. Ani san khat um ve ta pung na. Pung khu ve loi loi ve te ti khun. Ijema tile pung 2 lha la long kipat doh mai thei. Hiche chu ajeh khat na men ati diu ta. Hello, where are you? Anti di cha. Where are you? Anti ti cha tou ta he ve ta. Oh, yes, I'm come, I'm come, come, come. Dang cha, I'm coming, I'm coming. Apung khon va ding, I'm coming, I'm coming, ati di lai di ta chu. He pa jong in he nu an pui doh jou lou chu. Nang kichi o, kahon lho de khoi ati le. A khuti le chi tang e o. Apha na pha. Midang le nahung ding kakoma natou ding tuisa ni sopi ding natou re ati di chu. A khuti le na kilho to. Apha na pha thei. Ihet thei va. Thanglal ho mang chu jong hin het va. Phal a phal. Aji thu mang hi le kilom u chu. U Lal ati le, khat cha mo, khat cha mo, ati jeng u chu. Abol khel di cha mo na kihol jeng u na. Mangcha jong, hi hingin, tujan gei jong le nang kile ti cha. Ati le, hei. Akisa theu kahet nu chu pa ti. Heu thin mang vang hi kahet na. Ama hi. Anu min an kul hi kamu kha lou cha. Phatah ta, hiti chan kitou ta chi nge o. Ama le man phatah ta ta. Phatan te ti sia. Koiman phatan te ti lou, ama le man phatah ta o, chi ta nge. Keu va pang ho. Tukal mi ahung le namat lou ding nata lou thip bia. Napao jong kijih lou, naham lou ding. Nute hon. Heu sei tu le. Hoi ati ngam lou chu. Naham tam lou ding kati a chu. Ai account number kho kihet lou. A sipai number jong kho kihet lou chu. Lam bang kha, ka number kha bang jai ta. A number ka melchih pi si chu. Naham lou ding kini na kha kha la min. Heu sei nadamna um ti le hinge jingkah pha kadamna ti nge ti lou be. Ama, an ti le nanung lai jeng ding. Thupi ajui chu. Ajeh chu. Adam lou ho hi. Kam lou gal adam lou ho jiu. Jing le, ahilou le, nilhah lang le, ama ning lhun phat le hung tao ati lou ba. Amane, amane, pot bo, pot bo, pot bo. Amane, chibo, chibo, chibo ati le. Adam lou a jana kichao. Najipa ni noro ve. Ama jo niam ta kasei ti dan chu. Ai chiba. Pa Lal te anu khun anao an pui dan chu, Orion Pa Lal te ajinu khun. Nao chu aka phat na chu. Nanao chun kichat khat anei hinte. Ahilou le hilai mun chu thilha vop ho chu kicha jiu hi chu. A engbol khat um jeh a chu kicha hinte, isah in a khun oi in lang, ajou phat le hin pui in ati le khat nu hin, hilai mun hin thilha um e, hiche chu kichat ne ta kila a jam a. Nikhat Pa Lal a kache ni uva chu lhase tah a, kana tahsan a kahung ahin. Napa vin einodoh a pat a kahung lou ahitai. Ka inu vin thilha me potdoh lou in tin einodoh uve. Asei theng man lou chu. Kahung lhun a kadoh le. Ash, anao aka phat na chu. A engbol khat um hiding jeh a chu chomkhat oi in lang isah khun aka chu. Mi jong asuboi a haka jeh a chu le khun ka oi in isah khu. Oi apu in kihou in mama in la khun ka oi in ta mun chu kaseipi ahi bouve. Hoiya kanodoh ham ati. Akhat te khun kithah lou ta. Ahijeh chu thipbeh a nam de kati na lama chu min akou popo lou, ati ji. Pate jouse na. Ipi in thah uva, hiche taise, I dinmun ding i nei teng ule, a jan a jang a nom a nom khat hung um ding ta chu. Hiche na dinga chu nute hon na, Pathen i nei uva eiho jong i pengthah u ngai chu. Ajipa imacha nelou, ajinu khamthei neo kidimset. Ka in a pat a, ka neo a pat a, ka neh he eu tam ho tia na. Ajipa jong thipbeh a chocho jeng jong dimset. Nikhat nia nu chu ka doh hon a chu, ipi tia na don ham kati hon le. Asan te ngan ka bol le. Kon na chohpeh jam tile ka jipa ni chohpeh ji he ti. Achoh lou a le kin va a choh ho va ton ho ka gu a ka kichoh jeng. Ajeh ka gu cha den nop lou jeh a ama na ka choh jeng. Abei tai tile ka choh chat chat ati. Ajipa chan a chalpang kisot chu. An kuten na hung da po po la lakh 10 nan po de ati uvin. Ai la la umpi la la i sem le i sem phai pi uvin ka thi pai dei tai ti. Ka nu na pan lou di chan kute chan chi uvin na chanu chu ka vei tong o. Mi na cheng ai pera kuva khaini na ne aju na don ham. Um tin nang ka von nang ka sim jang tang o. An da na di manu na chu ti nga jiu chu di lou. Na, kei vang chu, jani lunga kai kampi a jin ei nuam ka ji lei ti. Na te te dei lou a nam na ken ka hung vo rin he, na lungthim a se ka ti chu ka pho. I pho jo diu chu na, ha don don a nang lakh 10 chun hin da la ti tabang lunggel nei ngai lou pi chu. Hung dau jong le pia na ja dam na chanu chu. A chi chu don don chu na. I kisem phat to diu hi. Amen. Nu ten jong pa te support nu tin, pa ten jong na dinmun chu heuvin ka ti chu. Nungah chapang na mu jong la vet lal da uvin lang. Meithai na mu jong la boi da uvin lang, na jinu ban boipi jou lou, vah jou lou. Na mit na tol na lu kihup uvin lang, phat tah tan kong chu tol uvin e ka ti. Ai, chuna thunoi uva chu ka hung dilsuh thei teng ule, mi pa lhingset Pathen deipa nei di ta chu la. Abraham son nei ta chu me. Tuna Abraham son kim lou chu. Kilhom hi chu. Na thao a hahna na kivoh jou lou jeh uva na kivoh lou thu hi a. Jingkah nilhah beh beh na to chu. Pate voh de tama tam. Na, tehse beh beh na ijang that that jong um ei ve. Na ti uva. In chen lou chen don behseh lou. Insunga ipi a poimo mam don behseh lou. Ipi ham vah le le uvin tin thuru thura louvin hinkho mang jong dimset chu. Bible in mi thasen nahi hen ati jong gel ngai. I thao jong se chu eimi pasal ho dih chan a. I gam u Pathen ipi gam u hi kin ka sei chu thakang a hinna thei. Kei mi thabei pen, nilhum a natong thei lou pen in jong ka chate neh di kham ka lho doh ta chu. A thu chu ka ti chu na. Kei tan ka lho lou vang a chu i got u ngai chu. Tukum jong thupi ka sah dan chang tin khat i tu. Ta khu mai khu, Heusei boi nan mu hilou ham o, nang nei lou ham o, sei chu i ti a mai ga dan chu. A jim lou. Bora ni an lou ja, a ta khu a na jouse a khu mai ga chu. Mi ka cho lou ta chu lha khat lhing ta. Lou a ka po uva ka neo. Ta khu tam langa khu dimset na mai du tan tan nam le kichoi ve nang. Kan that that kit nalai na. Lo di dimset ta jong. I thaset lou po po le kine hi chu. I thaset jeh uva i neh lou thu. Ka het khel lou le ka kithopi ka loi ho jite ho vang ge. Ai. Vut a khut jong le mask kitum loi. Hampa bogun u lei ta bot loi jong amu ve. Oi pu Gogo jinu ho um dan chu ka ti na. Thanglal Mangcha jinu ho le khai ta he bo he ta he ta he ga bo le ta he. I gam uva lekha them ngan a kichenpi jeh uva khu hampa nga bo thei lou. Kei vang chu khot lang nia ta hui bo a. Nom mong mong ahi. I ga thin le lujang langa lei jong dimset set na leng lut jeng na. Kho kisa lou ahi. Chang ham di di in bo a, in nung in gi na na. Jan niang chu ti bep khat ni ka bo le. Hampa tama tam hi. Chulai chu ka bo a ka git thing sa lou, pu John a hung mudoh a. Sa hoi ta ve ti, soi vang a chu lin lou na. Ta ka bol vang a chu lin lou. Hilai ka pha chu ka hai mo ta. I to a le a kine e. Thaset lou di gam u hi ne siang lou chu. Kine siang lou. Teising gam langa jong khun, api ahilou pa lei bol bol sangin, alu lei, ankam lei, ko kena koi kineh sah da muna. Aphat dan kaden, kidang jeng, ajim lou. Pathikhom phung khat katu ho jong khu iti ti pha ta met ta khum jing u na. Nute ho hin itupi jiu amaho hi phal uvin nu nei, nu lhing nu phal ho loi, heu Kimboi ho loi hin atam jo, Ningso ho loi hin atu hin. Phailei tabang a jang lah dunga malcha pom a tu jong khu ta khu ga ta na. O, aphat thei dan dan khu kati ja. Kol chu kung jong khu neopi ban ti ti chu ajih ho. Mangcha mistri hina katu. Phat ta tang khe to jana hung kelo bobo la na ne er he kati. Akhe ngim sa sana jama meilhou jong training kape he. Kei to ngan he tina jinu kadou le aman theory a bola kin practical a kabol. Kajipan theory a bol kin practical kabol he ti. Kan tu la hung hing bon in na. Kei le Pastor Thangneo in ipi kabol kit tam tile keini hin kung khat khat kal kitu jou lou. Ka tha hon chu kibang kit tho chu. Kani le na lhona sat kei sei uva ka vet le kidoi hin. Kol chu keini mong mong chep dinga chu ma tham khat ka kitu hon chu hoi a hoi. Ahi chong chu ka kisei phat khop set hon. I gam u thil a phat dan chu ka sei ne chu. Amen. I tha sit lou le neh diu chu, i tu i cha vahna kham jong i nei diu hi. I tha u sit le vang kivah jou lou diu. Abraham chu pon tho chu. Ka mu lou vang jingkah sin bong i lu inte kati chu bong chu ja chu na. A i a lo doh lou le iti chu bong chu jan i tha chu vo i, a in a chup ta lou da mo. A bong i ho chu mun khat na sun ja cha chu me tu ji di chu. A pat tho di dan kelcha chu jat. Hoi langa ga lha a bong chu jat. Loi chu a gancha ho se se ong cha tam di dan dan chu na. A ching jong a koi ding. Mi pon tho ti na hi chu. Hia chu Pathen i ho hi leivui a, leiset nai sema lei a kivah dinga thu i pe u. Service ngai nai ka ka vang va, service ka nei lou vangin, koima cha service kot che he. Mai phung khat i kitu ro le bang i kipa. Hoi mong mong na le. Hia chu i gam u i neh seng lou u, i gam leiset u hi. Tunlai kikah dung, komtong kikah dung jong hin, mai ho school tu tin, a lang chang hin jam to jong le si lou pi chu. A tu tu neh thei, kibol nom lou. Natong hi ho hin lekha helou a ngol a i gel u hi a. Miching hon na toh chu gamdang a. In jong miching hon a sa u, mingol hon a sa lou. I ho langa lekha sim lou lou tham khat. Keiho Thangboi ho tabang ho na. Thangneo keiho mistri pa. Amaho loi tabang sa dinga, ka be pa ho sa dinga i gel u chu. Gamdang a chu min lekha them lou na toh sa lou. I ho langa chu chul ta. Pathen ei phatthei boh nau i seidoh nau. Amen. Hiche va i kou chu ipi ham tile paten Pathen anei a, agunchu a, apattho a, hinna Jesu a hinna nei teng ule, aji acha lungmong in kicheng tan tin, kipah tan tin, Abraham chi ho a ho le, Abraham sun i hung hi nau chu, Abraham phat jeh. Tunin Kuki te jong i chilhah u, i nam u, akhantou ding le, adam ding le, aphat ding dei uva le, pate jousen, pasal jousen Pathen anei ngai. Huhhingna kong atol angai e, kong atol lou le dih lou ding ahi. Thupeh ngai lou, i pu i pau jon a themgao jeh a chu, i chan gei a hamsetna lhung ham i mu uve na. Aman Pathen anei lou jeh in kong sunga akisel in, Pathen in Jonah chu Nineveh khopi a sol chu la. Henge pa ka chi ding ta da lou pi chu, chi lou chu. Henge ti le chi ngai nom a chi lou hi chu. Tuna pa tiang Pathen in na kou chu me. Henge Pakai ka he nai, Bible jong ka he nai, Pathen jong ka he nai ta. Khat cha cha a Pathen natong dinga kipan ding ki um lou. A pengthahna pudoh ding ki um lou chu iti hi thei ding ham. Jonah jong chu Pathen koma kitem a, Nineveh khopi ni 40 sunga abung kale um ding, ka suhmang ding ahi, ga seipeh in ati le henge ta chi lou. Ani veina kou kit na sol kit le, ahi chu va chu lhai pumpum a chi a, asap ta chu. Ahile chu va chu ipi ti ham, ajam sunga Pathen asolna le Pathen angansena bol lou jeh a chu, kong sunga chu, alup sunga chu ipi atoh ham, Tarshish langa jam a chu, kong sunga mipin kichat tijat na toh a, kong kinuh a, anei agou jouseu twi lah a lelhah uva, kong sunga mipi chu jan in genthei tijat na thoh chu koi jeh ham, Pathen thupeh nit lou, Pathen asolna chi lou, thumang lou i pu Jonah jeh hi chu. Jonah jeh a chu ti chu. Tunang pate tampi Jonah i um diu katahsan e na. I min jong Jonah kisah mong mong chu sah lou di chi. Evangelist pu hi ama amitmo jeh a kisa ahipon. Apan ama amitmo jeh a min hi Jonah asah. Khatvei a chun lahdohna hung nei in, tapat a nakou talou diu ahi atin. Kei jong kakipah lheh uvin. Katupan jong Pupu Thanglensei ati ahitai. Jonah kalahdoh ahitai. A Jonah hile mi chuti jamjam ta ding. Abang le Jonah toh kilou dih dih jin, Pathen in ajep jin. Jonah jeh a chu genthei chan i thoh u tam na le, akong sunga tou ho tunia, Jonah tabang in nam va ama le, nampin genthei thoh diu. Anam johdoh. Anam khankho ding gel lou. Ama sum mu ding kigel. Ama khankho ding bou kigel tampi um chu la. Ningkum thuphon tilin kaseidoh hon pon. Sum gu nei jouse hung sei. Crore 7 mi khat in akilah, khat pan crore 5 akilah, khat nun crore 10 akilah. Amaho hin nikho khat le nana mon johdoh ding, nagam dalou, nakanau, namitlhi lonnau hi, amaho jeh a, hung kile bungbu tun ding, natup nadoi jong, nadei bang uva namu theilou diu phat hung lut ding ahi. Ahin nanam u nagam u johdoh ding, Jonah tabanga, nam kangailui ta, Pathen kangailui ta, jam ho jeh a, genthei nathoh diu ahi ati. Isah ina khu, nidang le lai ngana kakeu jeh a, lhai tou a kadal tou hon le chulai muna chu chu asei. A crore amu phat le, anam iti ham gel talou. Delhi langa in khat kichoh ding, Lamka langa khat kichoh ding, Bombay langa khat kichoh ding, chate school kai Shillong a thah ding, chubou chu chu target nu. Hiche chu nam ngailu hilou, Pathen ngailu hilou. I nam u damna dinga jong, nam kong tol hon jong, Jonah banga itol khel lou diu ahi. Amen. Pathen thupeh nina itol uva iche u angai e, khuti le i nam u dam tante. I nam u dam ding khuti le. Phung le chang jong ve pou tin, sum le pai jong ve pou tin. Nam adam a pah banga ilun uva. Tuna ache masa ho, thisan jal a chu, ahing nalai hon, chomkhat beh, Pathen athangvah ding chu thupi hilou ham. I haimil thei diu ham, haimil thei ahipoi. Hia tunin Jonah jong chun, Pakai in asolna jon talou a, ajam jeh a, kong sunga tou jousen genthei athoh. Tuna nampi gentheina kong tol hon, Pathen hetpuma tol ngai. Nam natoh hon Pathen hetpuma toh, atoh ngai. Nam pasal jousen, driver nahi nakihet nauva kong phatah tah natol diu ahi. Insung hi sochatna kong tol nahiuve. Insung kong tol le sochatna kong tol nahiuve. Amen. Natol tolna langa chu che diu ahi. Sochatna kong nikhat kaltou ding. Hoilanga itol lha ta diu ham, naho kigel dan hita. Pa Mang ho, Pa Khai hon jong hoilang nadoi uvam kivet uvin lang. Nala langa itol lha diu ham, Tuitha langa itol lha diu ham, hoilanga itol lha diu ham. Sochatna kong tol dinga Pathen in tuna pate ingansei u ahi. I nam pumpi uva pasal jouse Pathen phatthei iboh peh u hen lang. Pu Jonah banga jam lou dingin, Abraham banga kitata Pakai toh kinaicha um jing dingin, Pathen in phatthei iboh peh tauhen, kakipah e. Ole. Sot lou chai bonchauvin kipa thu sei utin Pathen koma. I nam sung uva pasal pha kidei in, pa pha kidei in, chapa pha kidei in, adeh nute chaten. Hijeh chun, tuni nam kong tol ho ding le, lhagao kong tol ho ding le, insunga sochatna ding kong tol pate ho ding abonchan, Pathen koma panpina thum utin, taochaina evangelist pan in neipeh tauvin te, abonchan na tao ute. In the name of Jesus. Hepa, kakipah uve. Jesu thisan. Jesu thisan. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Oh, Jesu. Hallelujah. Ka Pau hatchungnung ka Pathen u, tuni ka kikhopna te ho kan chai thei tauvin, na min theng kan thangvah uvin ahi. Phat mun chang ho jouse nangma in na mangcha in hung kikhom ho, chulai mun nang mun chom chom a um ho jouse nangman na houpi e ti ka mu uvin, chu jal na min theng kan thangvah uvin ahi. Na lachanu nangman na dinpi na mangcha in, adeh a ka nam sung uva mipa te hon dinmun kivet phatna, kongtolna te ho nangma lungdei lama ka pu Abraham banga kitah tah a pan la dinga tilkhouna na thu a ahin phondoh te ho ka jah ho hi ka nam sung uva dinga kikhelna nangman na lhunsah dingin jong ka hung taovun ahi. Tuni phat kipa umtah lolhing tah nei chaisah u kipa thusei in, ka bonchauvin ka ngaichat cheh u le adeh in ka nam sung uva pate ho dinga ka taonau lungset a eisanpeh diuvin, Huhhingpu Nazareth Jesu Christa minin ka hung taokhom un ahi. Amen. Pathen in phattheina boh hen. Khamna thei nelou dinga record a min jih ho, Hegreen Foundation Trust record a min jih ho, amin tun, lekha hi 50 val lam aumin. Koitabang jih ho jousen, Gogo koma ikilah diuvin kan hetsah in. Chule, tuni chan geiya amin jih lou lai kei jong ka hinkhoa khamna thei kati talou ding ahi, tia kitem nom ho jousen jong imin u ijih lut diuvin jong temna kan nei. Tuni kiu ahipon. Tuni kiu ahipon. Min jih ho jouse. Go ai lo la noi lang jam a hon na bol do.